ya. Bahkan yang anak-anak kecil pun sudah harus dipakaikan Eincremen, ya. Karena kalau di Jerman kulitnya itu ya kalau kita kan menghitam kadang kalau kena matahari ya orang Indonesia, tapi kalau di Jerman mereka kulitnya menjadi merah. Itu yang berbahaya ya, terbakar ya, verbrennen ya. Good. Sampai sini paham Charlie? Iya, paham. Makanya kenapa sich Eincremen? Good, itu dia ya. Oke, was noch? C. An der frischen Luft sein. Genau, ada frischen Luft sein ya. Di udara segar. Good. Oke, yang sich anstrengen kemana? Hai. Ya, ah, richtig ya. Anstrengend itu lelah ya. Good. Jadi bisa dua. Maksudnya ada dua kata strength yang artinya galak ya, einfach streng kata sifat galak. Tapi kalau sich anstrengen ya itu bermakna lelah ya. Good, itu dia. So, sekarang kita lihat yang B. Boleh dibaca Charlie. Ergänzen Sie. Kennen Sie die Nachrichten mit Ausdrucken aus 1a? Hmm. Achten Sie auf die richtige Form. Ya, achten Sie auf die richtige Form. Ya. So, diminta hati-hati bentuknya. Maksudnya apa sih ya? Konjugasinya, jangan lupa seperti itu. Ya. Oke, Entschuldigung, baru coba dibaca nomor lain. Wieder den. Wieder den ganzen Tag am Schreibtisch. Mhm. Bongbong, kommst du mit Zoomjucken? Entschuldigung, cari ini bukan pung pung pung. Ini kan kita lagi chat, lagi apa pesan-pesan Nachrichten ya, kayak WhatsApp. Nah, tapi nggak usah dibaca pung pung pung, nggak usah. Dan ceritanya kita kalau kalau mau penambah kalimat kan kadang kita suka titik-titik-titik gitu ya. Kayak gini, wieder den ganzen Tag am Schreibtisch. Ah, lagi-lagi ya sepanjang hari ini di meja belajar maknanya gitu ya. Kommst du mit zum Joggen? Mau ikut jogging? Ich muss mir unbedingt pung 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 pung. Apa tuh kira-kira? Ah, yang dari atasnya ya. Betul. Dari yang di sini. Bewegen. Richtig, ich muss mich unbedingt bewegen. Ya, gut. Itu dia. Ya. Oke. Nah, ini seperti percakapan ya. Boleh di kalian baca. Kan leider nicht, muss heute länger arbeiten. Ya, nggak bisa. Harus kerja lebih lama. Ya. Lembur ya, länger. Gut. Yang sesuai boleh Sally bin schon. Pensiun im Park. Nah, Sar, bukan bin schon. Bin schon. Oh, oh, ingat. Pensiun Oh. im Park. Kannst du noch so eine Creme mitbringen? Mhm. Habe vergessen habe vergessen, mich zu Hause eincremen. Richtig, eincremen. Ya, richtig itu jawabnya. Tepatnya sebenarnya ini einzucremen. Ya, good. Lah, bringe ich mit. Oke, aku bawain ya. Dry. Profil dan baca ya. So ein Stress. Ich weiß nicht, wie ich das schaffen soll. 30 Seiten bis morgen. Ah, stres banget nih, nggak tahu bisa kelar apa enggak. Maknanya gitu. 30 halaman sampai besok. Nah, boleh cara dumus. Du musst auf jeden Fall regelmäßig Boleh pung pung pung. Kalau belum tahu jawabannya. am Mhm. besten nach jeder Stunde für 10 Minuten. Iya, good. Boleh dicoba dulu diisi yang nomor driver ya. Eh, dan azan dulu kita berhenti sejenak nanti kalau udah selesai kita lanjutkan.
Halo, Charlie, tes? Sudah? Udah. Saya jawab, oke. Coba, du musst Du musst auf jeden Fall regelmäßig Pause machen. richtig Pause machen. Mhm. Und dann? Am besten nach jeder Stunde für 10 Minuten. Ya, ya. So, jadi jangan diforsir, ya. Jangan apa namanya, also immer lernen, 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 ja. Einfach Pause machen, ja. Jede Stunde für 10 Minuten, ja. Gut, vier, ab jetzt. Ab jetzt halte ich mich gesund. Deshalb gibt es heute eine leckere Gemüsepfanne. Kommst du zum Essen? Oke, ya. Halte ich mich gesund. Nah, kurang cocok. Kalau halten sich fit halten. Nah, ada yang lebih tepat. Apa nih kira-kira? Mulai sekarang saya makan yang sehat-sehat deh, gitu. Belum tahu, Tarli? Yang kain fast food? Hmm, hmm, nih ya. Sich gesund ernähren, ya, makan yang sehat. So ernähren, ya, sich ernähren itu sama kayak essen, ya, hanya tingkatannya saja sudah beda. Kalau A1 essen, ya. Kalau B1 sich ernähren, itu dia, ya. Maknanya apa sih ya makan? Maknanya makan, ya. Good, ini dia. So, jadi boleh gimana? Dar, ab jetzt Ab jetzt ernähren, ernähre. ernähren Konjugasinya ich ernähre. Halo, Charlie? ernähren gesund. Mhm. Deshalb. Gak ada suaranya, Char. Deshalb gibt es heute eine leckere Gemüsepfanne. Mhm. Kommst du zum Essen? Ya, gerne. Gut, itu dia. Ernähre. Ya. So, jetzt masih terkait tentang gesund leben. Ya, boleh dibaca C. Nah, ini seperti yang contoh soal nih. Untuk ujian schreiben menulis. Boleh dibaca. Sie haben Sie haben im Fernsehen eine Diskussionssendung zum Thema Gesundleben gesehen. Im Online-Gästebuch finden folgende, Sie. Finden Sie. finden Sie folgende Meinung. Mhm. Oke, ya. Kembali lagi ya seperti waktu kita mau ujian ya. Bentuk soal untuk schreiben-nya. Eh, menuliskan Meinung. Nah, diminta schreiben Sie nun Ihre Meinung zum Thema. Nah, ini ada Meinung orang lain nih. Bisa kita berkomentar pendapatnya si Annabelle atau kita membuat pendapat juga tentang Gesundleben. Ya, boleh dibaca yang dari Annabelle? Gesundheit. Gesundheit ist natürlich wichtig, aber wie soll ich gesund leben, wenn ich immer so viel Stress habe? Ich arbeite den ganzen Tag und danach muss ich noch 1000 Tausend Dinge Dinge erledigen. erledigen. Für Bewegung bleibt da wenig Zeit. Und mittags esse ich meistens in der Kantine. Iya, good ya. Nah, dia ngasih diskutieren darüber, ja, makanya Diskussionssendung zum Thema Gesundleben. Gesundheit ist natürlich wichtig, aber wie soll ich gesund leben, wenn ich immer so viel Stress habe? Ich arbeite den ganzen Tag und danach muss ich noch tausend Dinge erledigen, ya. Seharian dia kerja, terus mesti banyak ngelakuin 1000 hal ya. Bewegung bleibt da wenig Zeit, ya. Untuk gerak juga dia waktunya sedikit. Mittags esse ich meistens in der Kantine, ya. Kalau siang makannya di kantin. Nah, itu dia, ya, tema gesund leben. So, jetzt boleh mungkin sebelum kita menulis, Charlie, wie findest du gesund leben? Ist das wichtig oder nicht?
Das Baik. ist sehr wichtig. Sehr wichtig, okay. So, zurück die gestern, ja. Äh, Wie gesund lebst du, Charlie? Wie? Wie gesund lebst du? Seberapa sehat kamu, apa namanya? Hidup. Mhm. Seberapa sehat hidupmu? Wie gesund lebst du? Ziemlich gesund. Ich bin ziemlich gesund. Ich bin ziemlich gesund. Mhm. Was machst du da, um gesund zu sein? Apa sih yang kamu lakukan biar sehat, gesund zu sein? Ich will Sport machen. Eh, tar abis subjek kata kerja. Ich mache viel Sport. Di akhir nggak bisa ya? Hmm, nggak bisa, karena kan ada subjeknya. Kalau cuma eh, sport makan berarti itu putus ya. Kecuali kalau tanyanya hanya apa namanya sebutkan. Tapi kan ini kan sedang menceritakan. Ich mache viel Sport. Nochmal. Ich mache viel Sport und Mhm. Und? viel Obst, Gemüse. Viel Ah, Obst essen und esse viel Obst. und Esse. esse viel Obst. Oke, gut. Nah, so, jetzt ya, Prof. Verli mau lihat meine Nummer zum Thema Gesundleben. Nggak usah banyak-banyak ya. Seperti ini aja ya, 4 atau 5 kalimat. Ya, nanti kita bahas apakah ist das auch Gesundleben ya. So, bis dahin, klar? Sampai sini sambil latihan menulis ya. Tolong ketik seperti biasa di whiteboard biar langsung Prof. Verli sama-sama kita cross check. Good. Bis dahin, klar, Charlie? Ya, kelar. Oke. Diperhatikan kalimatnya ya. Ya, Frau. Oke. Bitteschön.
Sudah, Charlie? Charlie? Ah iya, Verti. Oke, boleh dibaca dulu deh. Punyamu. Für mich, For me, gezond leven is sehr wichtig. Ich esse viel Obst, Gemüse und trinke viel Wasser. Aber Sport ist auch sehr wichtig, fit zu bleiben. Manchmal mache ich auch Cardio, Badminton spiele und Gym mache. oke, Charlie, Achtung. Sar kalau Wasser, fil Wasser, bukan fil Wasser ya, tapi fil Wasser. Karena dia nggak terhitung kalau Wasser. Ya, jadi tidak viele. Viel Wasser. Nih, für mich gesund leben ist sehr wichtig. Oke, ini benar. Ya, ich esse viel Obst, Gemüse und trinke viel Wasser. Ja, bukan viel Wasser, tapi viel Wasser. Aber Sport ist auch sehr wichtig, um fit zu bleiben. Oke, manchmal. Nah, ini lihat, Char. Halo, Yasbil dengan siapa ini? Oke. Nah, manchmal mache ich auch Cardio. Lihat, kan ini pakai Gym machen sama-sama verben makan ya. Jadi lebih baik manchmal mache ich auch Cardio und Gym. Kayak gitu, karena sama-sama verbennya makan, jadi nggak diulang. Ya. Und spiele Badminton. Itu dia. Ya, titik dia habis itu. Paham sampai sini, Car, maksudnya? Ah iya, paham. Jadi nggak ada mache ich, mache kan kebanyakan pengulangan ya, jadi langsung aja. Manchmal mache ich auch Cardio und Gym und auch spiele Badminton. Itu dia. Gut. Bis dahin klar? Ya, kelar. Ini masih 69 ini banyak eh, typo sama tadi apa sih? Ini ya, Car, mulai ini ya dibiasakan pakai umlaut ya, biar kebiasa, biar biar ke Patri. Oh, ini pakai umlaut, biar lama-lama kebiasaan. Jadi ingat, ini yang umlaut apa enggak kayak gitu. Ya, ya Charlie, oke. Ya, Di setting keyboardnya ya, bisa kok. Ada di caranya deh di Google ya. Setting ya. keyboard. Oke. Good ya. So, jetzt zurück zum Kursbuch. Nah, ini kita lihat ya. So, nah ini sama ya. Contoh soal sertifikat B1 ya. Entschuldigung, beim Lesen. Boleh dibaca yang D, Charlie? Lesen Sie die Aufgaben 1 bis 4 und den Text dazu. Wählen Sie bei jeder Aufgabe die richtige Lösung. A, B oder C. Hmm. Sie haben. Sie haben sich in einem Sportverein angemeldet und informieren sich über die Hausordnung. Ah, sekali Haus, lagi. Hausordnung. Hausordnung. Hausordnung itu maksudnya peraturan ya. Gut. Ya. Lihat ya. Sie haben sich in einem Sportverein ya, ada di klub olahraga. Ya, terdaftar ya di klub olahraga. Und informieren Sie über die Hausordnung. Nah, hausnya ini lagi-lagi ya, bukan mengacu ke rumah ya, tapi ke tempat sportverein ini. Ya, jadi jangan jangan dikaitkan sama rumah, tapi dikaitkan sama tempat yang sedang dibicarakan apa sih? Nah, itu ya. Jadi paham ya cara ya Hausordnung. Jadi bukan house yang rumah, tapi house yang tempat apa sih yang sedang dibicarakan gitu maksudnya ya. Kelar, Sarli? Ya, kelar. Ya, contohnya misalnya kayak kita juga di playground ya, ada house ordnungnya. Ya, walaupun namanya playground tetap namanya house ordnung seperti gitu. Ya, good. Nah, kita lihat di sini ya. Ada here ya, house ordnung ya. Boleh dibaca Sportverein, Sportverein SV SV. SV Mhm, Vortestaten mhm. Hausordnung.
Ya, Sportverein SV for der Städten-Hausordnung. Ya, good. Kita lihat dulu ada kata allgemein. Boleh dibaca, Sar? Allgemein. Die Hausordnung gilt für das Gesamte. gesamte Verein-Gelände. Ya, so allgemein ini berlaku untuk semuanya. Dia bilang ya gelten. Ya, good. Kemudian kita lihat di sini ya, ada die Mitglieder. Ya, kita lihat dulu. Boleh dibaca yang nomor 1 dulu, die Mitglieder. Die Mitglied, die Mitglieder können ihre Hunde mitbringen, Mhm. äh, dürfen auf dem Verein-Gelände Radfahren, dürfen im Außenbereich rauchen. Good ya. So, anggota. Nah, yang terkait sama anggota nih. Mereka apa sih ya tepatnya? A. Bisa membawa anjing. Können ihre Hunde mitbringen ya. Karena eh, dari konteks, bukan dari konteks ya. Maksudnya terkait sama yang jawaban A ya. Kalau di Jerman di tempat umum itu boleh sekali bawa anjing ya. Di bank, mau ke bank ya. Bawa anjing boleh ya, terus kemana ke halte, masuk ke dalam bus ya. Jadi bawa anjing itu sesuatu yang lumrah ya. Makanya di sini ada die Mitglieder können ihre Hunde mitbringen ya, boleh membawa anjing. Nah, apakah itu benar apa enggak? Tapi ya sesuai sama artikelnya yang di bawah. Wir dürfen auf dem Vereinsgelände Radfahren. Nah, Vereinsgelände, maksudnya apa sih? Di wilayah, maksudnya di area, ya, boleh sambil bersepeda, ya, atau yang saya dürfen im Außenbereich rauchen, ya, boleh sambil merokok di bagian luar. Nah, apakah itu benar? Ya, sekarang kita lihat, ya, bagian Mitglieder, ya, good. Nah, boleh coba Charlie dilihat dulu, ya. Kira-kira ada yang kata Mitglieder nggak sih di sini? Nah, ini kan kan nggak mungkin kita baca semuanya. Nah, misal saya lihat, oh ini dia nih Mitglieder ya, terus dikaitkan sama jawaban. Nah, coba. Dapat Charlie? Yang di Außenbereich ya. Yang di Außenreiche? Oke, sekarang kita lihat anggota eh yang di Außenreiche, oke, good. Untuk jawabannya tepatnya kayak mana? Kira-kira kalau cari lihat dari yang subtema Außenreiche. C ya. B, boleh baca B? Dürfen in Außenbereich rauchen. Itu mah C, gimana? C. Dusun? Yang C, Dusun. Dürfen im Außenbereich rauchen. Nah, kita lihat ya. Di sini Charlie pilihannya C, anggota boleh merokok
merokok di bagian luar. Nah, Außenbraucher ya. Alkohol trinken, minum alkohol dan merokok ist auf dem ganzen Vereinsgelände nicht erlaubt. Nah, di bagian seluruh area ya, nicht erlaubt. Apa sih nicht erlaubt tuh artinya? Nggak, nggak dibolehin. Iya, nggak dibolehin ya. So, erlaubt ya, ini kata kata sinonimnya ya, erlauben ya sama dengan dürfen ya, dürfen mengizinkan ya, dürfen. Mana sih umlautnya? Dürfen. Nah, tapi lihat di sini ya. Di sini dia bilang nicht erlaubt, berarti tidak diizinkan. Nah, cocok nggak Car jawabannya sama yang C? Ini kan nicht erlaubt. Nah, Kalau kalimat berikutnya benar. Kalau yang C, berarti boleh nggak rauchen dia? nggak boleh. Nggak boleh. Nah, berarti ini jelas bukan. Jawabannya bukan C ya. Good. Nah, kemudian tinggal sisa yang können ihre Hunde mitbringen ya atau ya dibolehkan ya di area membawa sepeda. Good. Nah, itu cara. Kalau yang kalimat setelahnya maksudnya gimana? Boleh dibaca dulu sama Charlie, rauchen. Rau, Rauher oder Rauherinnen Mhm. müssen zum Rauchen das Gelände verlassen. Perlasen. Lassen. Perlasen. Nah, di sini dibilang ya, perokok ya mesti meninggalkan area ya. Kalau mau merokok mesti meninggalkan area ini ya, meninggalkan Vereinsgelände-nya ya. Nah, Vereinsgelände tadi ya, area komunitas ya. Jadi nggak boleh sama sekali mau di Außenbereich oder di innernya. Nah, cocok. Oke. Kemudian, so, nggak bisa ya yang C. Yang waiter, nah sisanya cuma dua tuh cara. Berarti kira-kira yang mana ya? Yang di Außenbereich sih bisa kelihatan. Yang B. Yang B, kita lihat yang B ya. Di Mitglieder dibolehkan ya di area membawa sepeda ya, bersepeda ya. Nah, sekarang kita lihat kalimat mana sih yang mendukung yang B itu? Charlie bisa tahunya yang B itu jawabannya. Motorrad, Mofas, Roller, Fahrrad, Fahrräder. Fahrräder und andere Fahrzeuge müssen immer vor dem Tor stehen. Mhm. Nah, lihat di sini dia bilang ya. Semua kendaraan motor, rider, Mofas, ya, roller tuh bisa kita bilang autopet apa? Skuter, ya, skuter, otopet, ya, bisa juga termasuk Vespa, dibilangnya juga roller, ya. Dan kendaraan lain harus di depan gerbang, dia bilang. Nah, berarti boleh masuk ke sih, Car? Masuk ke area, dia bilang harus di depan gerbang, ya. Kendaraan, ya, akan, ya, sofort entfernt, akan dijauhkan dari area. Nah, berarti boleh nggak tuh, Car? Cocok nggak? Yang B? Nggak, Enggak juga, betul. Nah, ya, ini nggak ada nggak dokter. cocok. Nah, yang A, coba dibaca. Können. Kunnen ihre Hunde mitbringen. Nah, kita lihat di sini, ya. Good. Tiere, ya. Musen, boleh dibaca yang ini, Sar. Tiere. Tiere müssen immer an der Leine sein und dürfen die Sporthalle nicht betreten. Ya, lihat, ya. So, Tiere, ya. Hewan, ya. Good. Harus selalu ditali. Tapi nggak boleh masuk sport halenya. Nah, tapi di area kayak peran segelendenya boleh nggak sih dia bawa?
Ah, boleh ya? Boleh, Rishti, tapi harus ditaliin ya. Cuman jangan masuk sport halle ya. Yang bagian ruang gimnastiknya, bagian ruang kita lagi olahraganya. Itu nggak boleh ya. Tapi boleh dibawa buat di areanya. Cuman harus ditaliin. Nah, berarti yang cocok jawabannya apa sih, Sar? Berarti? Ah ya. Iya, ini dia, Ashdin. Jawabannya A. Good. Nah, yang itu dia. Coba Charlie nomor 2 driver, bitte schön. Ya, seperti itu ya carinya. Good.
Tuh, berarti Charlie. Bentar, Bro. Kurang Oke, satu nomor. nomor satu nomor. Oke. So, fertig, Charlie. Kita bahas. Iya, Oke. Nomor 2, in der Sporthalle. in der Sporthalle. Yang ini nggak nemu. Soalnya semuanya dilarang. Oke, masa nggak nemu? Nggak dapat. Nah, Oke, yang ya. manmus. Apa? Ini dia ngomongnya das Licht automatisch aus. Lihat. Das, bukan das nih, lihat. Das Licht. Licht, bukan niche. Maksud Licht. Oh, Lampu, betul. Ya, dia bilang di Sporthalle orang ya harus menyalakan lampu, harus mematikan lampu. Ya, benar nggak harus mematikan lampu? Padahal di sini bilang das Licht schaltet sich automatisch ya. Di sini tertera nggak lampunya otomatis kok jam setengah 11 akan mati ya. Nah, berarti yang A cocok nggak, Sar? enggak. Enggak cocok ya. Good. So, kemudian ya, yang Darfman Edwards Essen bisa nemuin Ah, pernyataannya di mana? itu di kalimat yang paling bawah nggak? Mhm. Non prior. Boleh dibaca in der Halle. Halo, Charlie. Mitbringen. Eh, mana nih beringan sih? Nggak kedengeran suaranya Charlie. In der Halle gibt es Bukan yang itu, das Mitbringen. das Mitbringen. Oke. Das Mitbringen und der Verzehr von Lebensmittel ya, membawa dan mengkonsumsi ya makanan di Halle nicht gestattet ya, dilarang ya. Good. Ini dilarang. Nah, pernyataan yang di B, orang boleh makan. Sesuai nggak, Car? Enggak. Nggak juga, ya. Good. Kemudian yang C, boleh baca Zin? Sin schmutzige Schuhe verboten. Ya, nggak boleh, artinya atau dilarang ya memakai sepatu kotor, smutsig, ya. So, di sini ada nggak pernyataannya, Car? Yang mendukung. Oh iya itu ya. Mana tuh? Bitte betreten. Bitte betreten. Boleh dilengkapi? Bitte Bahasanya. betreten Sie die Halle nur mit Sportkleidung und sauberen Sauberen. Sportschuhen. Iya, ini dia ya. Tolong pakai ya hanya baju olahraga dan ya sepatu olahraga yang bersih. Ini dia ya dimintanya ini tuh. Oh, yang ini sesuai nggak? Iya sesuai. Sesuai ya di Sporthalle orang ya
tidak boleh, kan kalau sini tidak boleh ya, atau dilarang pakai sepatu kotor. Ya, di sini benar ya, karena apa? Di peraturannya harus pakai sepatunya bersih. Itu dia. Good, makanya yang sesuai A. Dry in Vereinsbüro. C, B, boleh dibaca? C, C. B apa C? Di kantor komunitas ya, atau di kantor klub, apa yang dibolehkan? Oh. Kalau yang C, yang mana pernyataan yang mendukung? Anmeldung und die Guggen bitte Mhm. Ausschließlich über der Postweg unpersönlich unterschreiben Sie kann. unterschrieben. Boleh dibaca unterschrieben, Unterschrieben schicken. Sie kann. Oke, di sini dibilang ya, di Vereinsbüro ya, kan tadi jawabnya yang C ya. Orang bisa membatalkan secara pribadi ya, misalnya bisa langsung enggak jadi maunya ada pembatalan lah ke kantor ya. Nah, padahal di sini ya, di bureau ya, kalau ingin membatalkan ya harus melalui apa sih, Sar? Postweg. Posweg harus melalui kantor pos ya dan ditandatangani ya secara pribadi. Nah, berarti nggak boleh tuh ke Vereinsbüro tapi harus melalui posweg. Berarti bener apa nggak kira-kira? Enggak. B ya. Enggak ya. Jawabannya yang B betul. Tapi mana sih pertanyaan yang mendukung yang B? Yang kalimat terakhir. Apa tuh? Boleh baca. Yang dijeweli ya. Bukan dijuali. Dijualikan. Dijewelikan Besitzer oder Ihnen Mhm. können diesen Jan Jeweli Jeweils Jewel am Montagvormittag bei unseren Mitarbeiter oder Ihnen im Büro abholen. Mitarbeiter oder Mitarbeiter oder Mhm. Ihnen im Nah, bentar, pelan-pelan. Mitarbeiter oder Mitarbeiterinnen. Mitarbeiter oder Mitarbeiterinnen im Büro abholen. Iya, itu dia ya. Kalau ada barang hilang ya, tuh Funsachen ya bisa diambil di situ ya. Kode itu jawabannya yang dari B. Nomor 4 terakhir. Of them. Auf dem Vereinsgelände Hmm, Di area. bentar ini belum. Belum. Ya. Mhm, betul. Yang A. Good. Taunya dari mana, Car? Für den Abfallstellen Ton für Plastik, Papier, Papier terus? Glas und Restmüll neben dem Vereinsheim. Good ya, Zolman dan Multrennen ya, richtig ya. So di area ya orang harus memisahkan sampah, jadi nggak boleh naruh sembarangan ya, itu dia. Good, richtig jawabannya. So, bis dahin, Frage?
Pertanyaan sampai sini, Charlie? Keine Frage. Ini Fraga, oke. Properly, sebentar ke toilet ya. Nanti kita Ya. lanjutkan betul. Good. Halo Charlie. So, jetzt boleh deh kita mendengarkan ya. Wir verstehen zurück zum Kurs Bu, ya. Oke, die Seite 98. Oder hier steht 96, 96. Sudah? Udah. Oke, good. Ya. So, boleh dibaca yang B. Hören Sie? Uren Sie die Radiosendung in welcher Reihenfolge sprechen die Personen über die Themen? Mhm. Nummerieren Sie. Ya, numerieren Sie ya, kasih nomor ya. Ada Lerntips ya, tips dalam learn itu dari kata apa sih? Dari kata kerja apa? Learn, Lernen. lernen, genau ya. Tips belajar ya. Lerntypen ya, tipe-tipe orang belajar dan Lernzeiten ya, waktu belajar. Nah, so ini kita dengarkan ya. Ini untuk dua Aufgaben ya. Yang C-nya kita baca lesen sih. Lesen Sie die Aussagen
und hören Sie die Radiosendung noch einmal. Wer sagt das? Notieren Sie M. Moderator, S. Dr. Gregor, Dokter Dr. Gregor. Mhm. Gregor Schelbach, Mhm. Other T. Ina Dalmeyer. Iya, ya, good. Nah, jetzt kita dengerin. Boleh Charlie sambil baca ininya, Prof. Verly siapkan untuk audionya ya. Zustand viel langsamer. Ihr könnt Terdengar gak Charlie? Ya, terdengar. Oke, gut. Ja, jetzt hören wir. Herzlich willkommen zu unserer Radiodiskussion zum Thema Lernen lernen. Heute ist der Lerncoach Dr. Gregor Schelbach mein Gast. Außerdem Frau Ina Dahlmeier, die als Lehrerin an einer Gesamtschule unterrichtet. Guten Morgen. Hallo. Frau Dahlmeier, ist eigentlich der Vormittag die beste Zeit zum Lernen? Also die erste Stunde, also morgens um 8 Uhr, ist in der Regel nicht günstig, da die meisten Schülerinnen und Schüler noch müde sind. Aber spätestens nach der ersten Pause sind dann alle wach. Wenn die Kinder sich in der Pause bewegen, dann ist das am besten. Das ist auch meine Erfahrung. Aber ob man morgens oder abends lernt, spielt eigentlich keine Rolle. Man muss wach und ausgeschlafen sein. Und das kann individuell zu sehr unterschiedlichen Zeiten sein. Danke, Herr Dr. Schelbach. Jeder lernt ja unterschiedlich. Aber warum lernt man unterschiedliche Dinge auch unterschiedlich gut? Zum Beispiel kann ich mir die Texte meiner Lieblingslieder problemlos merken. Bei historischen Jahreszahlen fällt es mir normalerweise schwer. Wenn es einem schwerfällt, sich bestimmte Dinge zu merken, dann kann man die sogenannte Loci-Methode anwenden. Da verbindet man Lernstoff mit vertrauten Orten oder Wegen. Man stellt sich also zum Beispiel eine Sache oder eine Zahl an einem bestimmten Ort vor, zum Beispiel in der eigenen Küche, in einem Regal, und kann sie sich so besser merken. Und bei den Liedtexten ist es so, dass das Lied die Emotionen anspricht. Man ist so begeistert und möchte den Text verstehen und lernen, damit man mitsingen kann. Und so lernt man schneller, vielleicht sogar ganz unbewusst. Bei Schulstoff ist das natürlich oft schwer. Es ist viel Lernmaterial und das enthält auch schwierige Themen, die die Kinder nicht interessieren. Da sind verschiedene Dinge wichtig. Erstens beim Lernen verschiedene Sinne anzusprechen. Also Lernstoff nicht nur zu hören oder zu lesen, sondern auch mitzuschreiben und direkt anzuwenden. Also beim Sprachenlernen zum Beispiel gleich selbst zu sprechen. Bei schwierigen Themen, also bei Biologie oder bei Grammatikthemen, hilft es jemand anderem davon zu erzählen oder es zu erklären. Dann merkt man sich das viel besser.
Also meine Lehrer damals in der Schule haben immer gesagt, dass wir ganz viel wiederholen sollen. Und zwar nicht alles auf einmal, sondern in Abschnitten und mit Pausen. Die Pausen fanden wir Schüler natürlich am besten. Das ist natürlich immer noch richtig. Ich zeige den Schülerinnen und Schülern auch solche Tricks und Methoden, wie man lernen kann. Das klappt sehr gut. Vielleicht können wir das konkretisieren. Was mache ich zum Beispiel beim Sprachenlernen, wenn ich mir ein Wort einfach nicht merken kann? Da gibt es ganz verschiedene Möglichkeiten, die man ausprobieren kann. Ich empfehle meinen Klassen zum Beispiel, diese Wörter ganz absichtlich zu verwenden, und zwar in einem ungewöhnlichen Kontext. Sie sollen eine Fantasiegeschichte schreiben oder ein Märchen. Das macht den meisten viel Spaß und ist effektiv. Also man soll wiederholen. Man soll Neues in kleinen Einheiten und mit Fantasie lernen, mit verschiedenen Sinnen. Das klingt auch schon wieder alles recht kompliziert. Nein, das soll es natürlich nicht sein. Wir Lehrkräfte helfen ja auch. Aber Sie haben schon recht. Jeder Lernende sollte sich auch mit den eigenen Stärken und Schwächen beschäftigen. Was für ein Lerntyp ist man überhaupt? Kann man sich zum Beispiel Dinge leichter merken, wenn man sie liest, hört oder schreibt? Wenn man das weiß, dann kann man auch das eigene Lernen deutlich effektiver gestalten. Wir sind alle unterschiedliche Lerntypen und viele Tipps helfen allen. Aber welche Methode für einen selbst die beste ist, muss man rausfinden. Danke, das war schon mal sehr interessant. Wir unterbrechen unsere Diskussion kurz für einen neuen Song von... Okay, hast du das alles gehört, Charlie? Das Land So, Charlie, hast du das alles gehört? Nichts essen, dann Hallo, Tess, Charlie, bist du da? Tes. Tuh, Halo? tes. Tidak terdengar, Char, suaranya? Tes. Tes. Halo? Udah, halo? Kedengaran, kedengaran. Hah, ya. Noch einmal. Noch einmal ya, oke. So, hören wir nochmal ya. Tapi sudah dapat tadi? Ada catatan-catatan sedikit kah? Kalau urutannya kayaknya udah. Catatan udah ya, oke, good. Oke. Herzlich willkommen zu unserer Radiodiskussion zum Thema Lernen lernen. Heute ist der Lerncoach Dr. Gregor Schellbach mein Gast. Außerdem Frau Ina Dahlmeier, die als Lehrerin an einer Gesamtschule unterrichtet. Guten Morgen. hallo. Frau Dahlmeier, ist eigentlich der Vormittag die beste Zeit zum Lernen? Also die erste Stunde, also morgens um 8 Uhr, ist in der Regel nicht günstig, da die meisten Schülerinnen und Schüler noch müde sind. Aber spätestens nach der ersten Pause sind dann alle wach. Wenn die Kinder sich in der Pause bewegen, dann ist das am besten. Das ist auch meine Erfahrung. Aber ob man morgens oder abends lernt, spielt eigentlich keine Rolle. Man muss wach und ausgeschlafen sein. Und das kann individuell zu sehr unterschiedlichen Zeiten sein. Danke, Herr Dr. Schellbach. Jeder lernt ja unterschiedlich. Aber warum lernt man unterschiedliche Dinge auch unterschiedlich gut? Zum Beispiel kann ich mir die Texte meiner Lieblingslieder problemlos merken. Bei historischen Jahreszahlen fällt es mir normalerweise schwer. Wenn es einem schwerfällt, sich bestimmte Dinge zu merken, dann kann man die sogenannte Loci-Methode anwenden. Da verbindet man Lernstoff mit vertrauten Orten oder Wegen. Man stellt sich also zum Beispiel eine Sache oder eine Zahl an einem bestimmten Ort vor, zum Beispiel in der eigenen Küche, in einem Regal, und kann sie sich so besser merken. Und bei den Liedtexten ist es so, dass das Lied die Emotionen anspricht. Man ist so begeistert und möchte den Text verstehen und lernen, damit man mitsingen kann. Und so lernt man schneller, vielleicht sogar ganz unbewusst. Bei Schulstoff ist das natürlich oft schwer. Es ist viel Lernmaterial und das enthält auch schwierige Themen, die die Kinder nicht interessieren. Da sind verschiedene Dinge wichtig. Erstens beim Lernen verschiedene Sinne anzusprechen. Also Lernstoff nicht nur zu hören oder zu lesen, sondern auch mitzuschreiben und direkt anzuwenden.
Halo, bro. Aber Sie haben schon recht. Jeder Lernende sollte sich auch mit den eigenen Stärken und Schwächen beschäftigen. Was für ein Lerntyp ist man überhaupt? Kann Masih masih hilang, Charlie? Tadi muncul sebentar terus hilang lagi. Berarti hilang lagi tadi ya? Iya. Nah, nah ya. Oke, so boleh urutannya aja dulu apa? Charlie jawabnya. Yang pertama, Ransighten, Richtig. Yang pertama Leon Seiten. Weiter. Learn Deepen, Lerntypen, gut. Learn Depth. Lerntypen, gut. Ya. Oke. Nah, yang nomor 1 sudah dapat. Escape. Boleh Ina, gak paham? Keep Ina. Coba escape keine. Eine feste Tageszeit zu der am besten lernst. Oke, jawabnya yang Ina. Kenapa? Bisa yang Ina. Ya, karena yang awal-awal suaranya cewek. Oh, suaranya cewek. Oke. Nggak ada lagi. Dari kata-kata yang mendukung. Oh, Dia jadi bilang gini. yang Apa? pause waktu murid istirahat pause bewegen, Mhm, when kinder pause, mhm. Wenn die Kinder in der Pause bewegen, dann ist das am besten. Gitu. iya kayaknya tadi. Nah, so. Kita lihat dulu yang nomor 1 di bahasa Sar. Sekali lagi escape keine. Es gibt keine feste Tageszeit. Tageszeit. Bukan Tagzeit. Tageszeit. Halo? Charlie ada? Mhm. Escape keine. Keine feste Tageszeit. Mhm, Tageszeit. mhm. Sudirman. Sudirman am besten lernen. Iya, ya. Di sini dibilang nggak ada waktu yang pasti ya, eh yang paling baik untuk belajar. Nah, kalau si Ina tadi kan justru memberikan pandangan yang paling baik adalah habis makan siang, ya, karena anak-anak sudah bergerak, habis itu mereka langsung fresh untuk belajar, ya. Nah, jadi tepatnya bukan Ina, tapi yang ngomong si Dokter Gregor, ya. So, Dokter Gregor ya tadi dia bilang ya pernyataan yang mendukung ini ya ada kata em, ob man morgen oder abends lernt spielt eigentlich keine Rolle ya orang mau belajarnya malam apa pagi nggak penting ya yang jelas ya dia bangun ya itu dia karena setiap orang ya sehr unterschiedlichen Zeiten ya punya waktunya yang berbeda-beda ya jadi itu ya kalau si dokter eh si Ina ini justru dia memberikan jam yang pasti ya jam 8 kalau pagi-pagi itu nggak terlalu bagus karena anak-anak masih ngantuk ya tapi di sini kan kalimatnya
Es gibt keine feste Tageszeit ya, nggak ada waktu yang pasti untuk anak belajar. Nah, itu tadi pernyataannya didukung sama S. Dr. Gregor Schelbach ya. Oke, good. So, yang nomor 2, wenn man. Ah, yang sesuai nggak tahu, tapi kalau yang dry, Yang dry boleh dulu, yang dry. dry itu dia tadi bilang kayak mit sprechen, mit hören, Sprechen mit Huren, genau. Mit aller Sinne nutzen ya, membutuhkan ya panca indera kita ya biar belajarnya bisa lebih baik. Good. Siapa yang bicara kayak gitu? ina. Rishti ya, ini Ina ya. Good, Rishti Ina. So, good, Ina ya, D. So, saling momen sebentar ya, itu kayaknya ada tamu sebentar ya. Entschuldigung. Oke, good. Halo Charlie. Entschuldigung ya. Sebentar Frau Verleda ini. Ada gas ya. Gut. Machen wir weiter. Oke. D, genau ya, Sie, Ina. Oke. Apalagi yang sudah diisi sama Charlie? Wah, setelahnya udah hilang sih suaranya. Setelahnya udah gak dapat lagi? Enggak. Oke. Oke. Yang nomor 5, bisa paham konteks per kalimatnya apa? Nah, dia kayak belajar dia sendiri. Nanti. Neue Wörter. Gimana maksudnya? Belajar apa dia sendiri? Pakai metodenya sendiri. Pakai metodenya sendiri, genau ya. Jadi kayak misalkan mungkin kayak belajar dir didas ya, biar nggak lupa ya si der itu punya artikelnya siapa sih. Nah itu tipsnya pakai metodenya sendiri ya, mengeluarkan neue Wörter misalkan yang artikelnya di yang belakangnya ik. Nah itu kayak dinyanyiin ik bla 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 bla. Jadi lama-lama keinget kayak gitu. Nah itu maksudnya ya. Kalau yang nomor 6, Seks. mhm. Boleh dibaca dulu Manlian Besar. Man lernt besser, wenn man seine eigenen Lerntyp kennen.
Iya, ya, ya. Man learn better, ya. Orang belajar lebih baik ketika dia tahu dia tipenya, ya, belajarnya seperti apa sih. Nah, itu dia. Tiga ini belum. Kita dengarkan sekali lagi ya. die als Lehrerin an einer Gesamtschule unterrichtet. Guten Morgen. Hallo. Frau Dahlmeier, ist eigentlich der Vormittag die beste Zeit zum Lernen? Also die erste Stunde, also morgens um 8 Uhr, ist in der Regel nicht günstig, da die meisten Schülerinnen und Schüler noch müde sind. Aber spätestens nach der ersten Pause sind dann alle wach. Wenn die Kinder sich in der Pause bewegen, dann ist das am besten. Das ist auch meine Erfahrung. Aber ob man morgens oder abends lernt, spielt eigentlich keine Rolle. Man muss wach und ausgeschlafen sein. Und das kann individuell zu sehr unterschiedlichen Zeiten sein. Danke, Herr Dr. Schellbach. Jeder lernt ja unterschiedlich. Aber warum lernt man unterschiedliche Dinge auch unterschiedlich gut? Zum Beispiel kann ich mir die Texte meiner Lieblingslieder problemlos merken. Bei historischen Jahreszahlen fällt es mir normalerweise schwer. Wenn es einem schwerfällt, sich bestimmte Dinge zu merken, dann kann man die sogenannte Loki-Methode anwenden. Da verbindet man Lernstoff mit vertrauten Orten oder Wegen. Man stellt sich also zum Beispiel eine Sache oder eine Zahl an einem bestimmten Ort vor, zum Beispiel in der eigenen Küche, in einem Regal, und kann sie sich so besser merken. Und bei den Liedtexten ist es so, dass das Lied die Emotionen anspricht. Man ist so begeistert und möchte den Text verstehen und lernen, damit man mitsingen kann. Und so lernt man schneller, vielleicht sogar ganz unbewusst. Bei Schulstoff ist das natürlich oft schwer. Es ist viel Lernmaterial und das enthält auch schwierige Themen, die die Kinder nicht interessieren. Da sind verschiedene Dinge wichtig. Erstens beim Lernen verschiedene Sinne anzusprechen. Also Lernstoff nicht nur zu hören oder zu lesen, sondern auch mitzuschreiben und direkt anzuwenden. Also beim Sprachenlernen zum Beispiel gleich selbst zu sprechen. Bei schwierigen Themen, also bei Biologie oder bei Grammatikthemen, hilft es jemand anderem davon zu erzählen oder es zu erklären. Dann merkt man sich das viel besser. Also meine Lehrer damals in der Schule haben immer gesagt, dass wir ganz viel wiederholen sollen. Und zwar nicht alles auf einmal, sondern in Abschnitten und mit Pausen. Die Pausen fanden wir Schüler natürlich am besten. Das ist natürlich immer noch richtig. Ich zeige den Schülerinnen und Schülern auch solche Tricks und Methoden, wie man lernen kann. Das klappt sehr gut. Vielleicht können wir das konkretisieren. Was mache ich zum Beispiel beim Sprachenlernen, wenn ich mir ein Wort einfach nicht merken kann? Da gibt es ganz verschiedene Möglichkeiten, die man ausprobieren kann. Ich empfehle meinen Klassen zum Beispiel, diese Wörter ganz absichtlich zu verwenden, und zwar in einem ungewöhnlichen Kontext. Sie sollen eine Fantasiegeschichte schreiben oder ein Märchen. Das macht den meisten viel Spaß und ist effektiv. Also man soll wiederholen. Man soll Neues in kleinen Einheiten und mit Fantasie lernen, mit verschiedenen Sinnen. Das klingt auch schon wieder alles recht kompliziert. Nein, das soll es natürlich nicht sein. Wir Lehrkräfte helfen ja auch. Aber Sie haben schon recht. Jeder Lernende sollte sich auch mit den eigenen Stärken und Schwächen beschäftigen. Was für ein Lerntyp ist man überhaupt? Kann man sich zum Beispiel Dinge leichter merken, wenn man sie liest, hört oder schreibt? Wenn man das weiß, dann kann man auch das eigene Lernen deutlich effektiver gestalten. Wir sind alle unterschiedliche Lerntypen und viele Tipps helfen allen. Aber welche Methode für einen selbst die beste ist, muss man rausfinden. Danke, das war schon mal sehr interessant. Wir unterbrechen unsere Diskussion kurz für einen neuen Song von... Oke, good. Dapat, Charlie? Das Landesmuseum in Innsbruck zeigt ab Freitag dieser Woche eine neue Schau, Stadt der Kunst. Aus diesem Grund Gimana, Char? Tadi dengar kata Sie sollen eine Fantasiegeschichte schreiben. Fantasiegeschichte schreiben. Äh, Fantasi lernen
Nomor phone S ya? Telepon apa? Ada- S. Oke, Risti. Ya, Dr. Gregor Shelba. Nah, kalau yang nomor Z tahu siapa yang mengatakan? So, ini Dokter Ina. Ya. Dokter Ina. Darlin, ya, Darlin Ina, ya, dia bilang, ya, orang bisa belajar lebih baik kalau tahu tipe belajarnya. Tadi dia ngasih contoh, ya. Kalau seorang ini sukanya ini, ya, bisa dicoba. Es gibt mehrere Möglichkeiten. Ya, gut. Ya, nomor sesuai. Dan fünf, belum tahu, Charlie? Belum. Belum. Oke. So, belum dapat juga? Belum. Belum. Oke. Good. Coba. Oke, so, ya, ini, ya, yang mengatakan, ya, adalah moderatornya. Ya, moderator tuh yang tahu ya, Charlie, sebagai si moderator yang membawa acaranya. Nah, dia bisa ngasih kesimpulan. Wenn man motiviert ist, lernt man dann effektiver. Ya, und dann auch yang vier, ya, es hilft kleine Menge zu lernen und Pause zu machen. Ya. Tapi good, besok ini kita dengerin lagi bersama-sama, ya, biar yang lainnya juga dapat. Ini terkait tentang Körper, ya, was noch? Körper und Geist, ya, gimana sih belajar, ya, menggunakan diri kita tadi, ya, gimana caranya badan kita bisa buat kita belajar, ya, otak kita, ya, apa sih yang harus dilakukan und so weiter, gimana sih cara belajarnya itu dia, ya. Besok kita bahas ini lagi sedikit, ya, bersama teman-teman yang lain biar yang lainnya juga dapat materi ini. So, Charlie, Dankeschön, die Zeit ist um. Ya, bis dahin, Frage, ada pertanyaan sampai sini? Kayaknya Fraga. Frage, ya. So, besok ini kita lanjutkan lagi biar bersama teman-teman, ya. Eh, sudah apa? The Zeit ist um. Ya, wir machen Schluss dan auf Wiedersehen. Ya, danke Frau. Gerne.